IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian ay sayang kat outreach and feeding program dagiti talo a pagadalan babae ti San Nicolas Municipal Police Station kuna ni PSSG Glyceril Valencia Chief CAD iti naso nga estasyon ket napaisim damanen dagiti ubing ken dagiti naganak iti naso a pagadalan gapu ka dagiti agakapintas a regalo ken agakaima sa bakan nga enjoya dagiti on-job trainees ken immersion students manipod iti NWU Bacana National Comprehensive High School ken Rosario College manipod Tugigaraw. Kami di Barangay 18 Daycare Center ket nangisayangkat kami iti community outreach program ket adda iti feeding activity na adda gift giving ken adda pay iti lecture nga napasamak. Dito nga imburay dagiti partisipantes iti naso pagadalan ti kapadasan da iti panakipagpaset da iti daytoy nga aktibidad. Kayat ko sir ta napintas nga aktibidad kadagitoy nga araramidon iti PNP San Nicolas sir kasi aglalo ka dagiti ubing tayo tapno ma-aware da ka dagiti safe kan unsafe nga banbanag sir. Namayat sir, nagmayat ti feeling na kumbaga kat adati na itulong mi nagkad kami ti makan dagiti ubing and even dagiti naganak da sir. Napintas sir at napadasak ka dito nga first time ko sir. Ta makatultulong kami mat iti sabsabali nga tao sir. Mainahig iti daytoy ket ipatadda kayat danto manen a maulit daytoy ang kapadasan na ket napalosmet iti panagyaman dagiti naganak pakirmanan ken dagiti ubing ana ipayan ti regalo.